Wel, mae'n 5 o'r gloch, felly newn ni ddechrau croeso cynnes iawn i chi i'r Oedfa hyn o gwerthfawrogi gweinidogaeth John Aron gyda ni y bore yma, ac yn edrych ymlaen i glywed beth sydd y Duw i ddweud wrthyn ni hyn o trwyddo fe. Ar ein cyfer ni, gweddio bendith Duw arnoch chi, John, wrthych chi ag yr gair ni, a cofiwch ni at yr eglwys yn Abertawe hefyd. Fel i sôn bore yma, drwy gofyn o'ch chi ddim, casgliad y mis yn mynd at Tonga ar ôl y drychineb fi yna. Dyma'r wythnos a'r cyfle olau i rhoi ar gyfer y gwaith casgliadau ar gyfer y wlad honno. Mae'n bosib rhoi mewn nifer o wahanol ffyrdd. Mae yna flwch yn ystafell gefen fan hyn, a os ywch chi roi rhodd mewn amlen, ganodi fel ar gyfer Tonga, rhoi yn y blwch, yna bydd hynny yn un ffordd. Ydych chi hefyd rhoi trwy law rhian, neu rhoi yn syth trwy'r gyfer banc ganodi bod y rhodd ar gyfer y gwaith yn Tonga. Felly cofiwch am hynny wrthnos hon. Hefyd, felly bod rhywun wedi cysylltu â chi yn ystod yr Oedfa bore yma, felly bydd rhywun gwmpas heno. Mae yna cwrdd-gweddi bach o wahanol yn ystod yr wythnosau sydd yn blaenu i Lawnt y Pasg, gan bod ymgyrch Passion for Life, fel, mae'n siŵr bod chi wedi clywed yn barod yn y faron gwahanol. Ni'n mynd i fod mewn grwpiau llai am gyfnod, rhan fwyaf nhw mewn tai gwahanol, ac yna bydd un grŵp yn cyfarfod ar Zoom, neu dyna'r bwriad o leia. A'r gobeith yw, unwaith chi wedi sefydlu mewn grŵp, bod chi'n aros yn y grŵp hwnnw wedyn am weddill cyfnod. Felly, bydd fwy o ddynolion i ddilyn, ond dyna'r bwriad. Felly bydd y cyfarfod yn gweddi mewn grwpiau llai nos Fawrth am 7:45. Mae cyfarfodydd eraill yr wythnos wedi bod ar y sgrin, fi'n meddwl, a felly cofiwch am hynny hefyd. Y bwriad yw fi'n meddwl yw y Sul nesaf hefyd bod ni yn ail gychwyn ar yr ysgol Sul i blant ag i oedolion, ac eto mae'n siŵr bydd y fwy o ddynolion i ddilyn a cadarnhad hynny yn ystod yr wythnos. Dyna'r clodiadau. Gadewch i ni ddechrau'r Oedfa'n iawn trwy droi at Dduw mewn gweddi. Adwydd Dduw, ni'n diolch i ti am yr hyn wyt ti wedi atgoffa ni heddi yn barod y bore yma. Ie, bod ni fel defed yn crwydro, mae dyna natur ni. Bod ni'n dymuno crwydro yn wir, ni'n dymuno gwrthryfela yn derbyn. Ac eto, ar yr un pryd, wyt ti'n Dduw sydd yn dod yn hwn. Ti'n Dduw sydd yn ddigael da, yn edrych ar ôl dy braidd, yn dymuno i dod ar ôl ni, a yn trawsnewid ni, ac yn rasol ac yn hael tuag ato ni. O Dduw, ni'n diolch i ti bod maddeiant i ni heno yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti bod bywyd newydd i ni heno yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd ni'n gweddio, ni wedi rhoi nerth a ffydd i ni gredu. Arglwydd, falle am y tro cyntaf, falle yn gwybod eto bod ni'n atgoffa'n hunan yn bod ni'n colli cyfri o sawl gwaith, ond i gredu. I gredu bod Crist, unwaith ac yn byth, yn ddigon dros ein pechodau ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti. Arglwydd, gwna ni bobl llawn diolchgarwch, yn llawn llawdnydd, yn llawn ufuddod, yn bobl sydd yn rhyfeddu ar ddyleuon i ti gato ni. Ac o Arglwydd, ni'n gweddio hynny heno, wrth ni ddod ac eistedd y dan dair di, wrth ni addoli gyda'n gilydd, byddwn ni gyda'n gilydd yn rhyfeddu, ac yn rhyfeddu wrth ni rhyfeddu, yn gwybod bod ti'n yn bendithio ni, a bod ni yn gogon i ddideudu. Arglwydd, diled y deyrnas,
sancteiddiad enw, hyn o'n ein peth ni, gogoniad i'r adwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn hyn yn ei enw fi. Amen. Dechreuwn ni'n oedfa heno ac emyn 58 yn yr atodiad. Yn Iesu Grist mae'n obaith llwyr, ein unig bedia fi, gwawd y byd, fy rhyddid yw yr iawn a'r galfari. 58. A darlleniad ni heno yn dod o Efengil Matthew a'r 7 bennod ar 20 o'r Efengil. Matthew 27 i ni'n mynd i ddechrau darllen yn adnod 21. Matthew 27, 21. Atebodd yr rhaglaw gan ofyn iddynt. Prin o'r ddau a fynnwch i mi ei ryddhau i chi. Barabas, meddynt hwy. Beth yn te wnaf a Iesu, a elwyr y Meseia, gofynnodd Peilant iddynt. Atebasant i gyd, croeshoeli'r ef. Ond pa ddrwg a wnaeth ef, meddaientai. Gweddasant weithau yn uwch byth croeshoeli'r ef. Pan welodd Peilat nad oedd dim yn tycio, ond yn hytrach bod cynnwrf yn codi, cymerodd ddŵr a golchodd ei ddwylo o flaen y dyrfa, a dweud, ydw i fi'n ddi-eog o waed y dyn hwn, pwy fydd yn gyfrifol. Ac atebodd yr holl bobl, boed i waed arnom ni ac ar ein plant. Yna rhyddhaodd Peilat iddynt Barabas, a thraddododd Iesu ar ôl ei phlengellu i'w groeshoelio. Yna cymerodd milwyr yr rhaglaw Iesu i'r Praetoriwm a chynnull yr holl fyntau o'i gwmpas. Wedi diosg ei ddillad, rhoesant glogin ysgariad arno, bethasant goron o ddraen a'i gosod ar ei ben a gwialen yn ei law dde. Eithant ar ei gliniau o'i flaen a'i watwar, henffych well, frenin yr Iddewon. Coerasant arno, a chymryd y weialen a'i giro ar ei ben. Ac weddi iddynt ei watwar, tynasant y clogin oddi amdano, a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun, a mynd ag ef ymaith i'w groeshoelio. Amen. A hael emyn wedyn
Eto yn yr atodiad ac emyn 11. Dros Gymru'n gwlad o dad, dyrchafwn gri, y wynllan wen ar oed i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadwon ffyddlon byth, a boed i'r gwir a'r glân gael yn ddinith, mwyn dy fab a'i prynodd iddo ei hun, o crea hi yn Gymru ar dylun. 11. Dewch i ni gydweddio. Diolch i ti eto, ein tad a'n harglwydd. Ond y garedigrwydd i ni ei bod ni yma'n cwrdd a'n gilydd. A bod y gobaith ynom trwy dy ddiwydion di y cawn gwrdd a thydi dy hun. Ac y byddwn ni yn cymdeithasu â thi a thitha, yn cymdeithasu â ni trwy heifiant dy fab Iesu Grist. O'r fath fraint a thrigaredd yw hyn i bechaduriad. Feddwl yn gyntaf o arglwydd i gyffesu ein pechoder dydd, pechoder wythnos. Wyt ti'n gwybod, adnabod pob un. Madden ni arglwydd, helpa ni i edifarhau, cadw ni, yr wythnos sydd i ddod ein bod ni yn fwy ffyddlon, yn fwy pyr, yn fwy ifydd o dy flaen di am yr wythnos. A derbyn ni am yr awr yma sydd o'n blaenau ni. Derbyn ni yn Iesu Grist i'n bendithio. Diolch i ti'n bod ni yn gallu cwrdd, heb ddibynnu am syniadau gorau dynion, a'n dyfaliadau gwahanol ni, ond yn gallu ddibynnu ar gair pendant, sicr, cwbl gwir. Diolch i ti am y neges sydd i ni. Gorfo yno ni. Awch hynny i ddysgu mwy a mwy, i ddeall mwy a mwy o'r datguddiad sydd i ni ohono ti dy hun. Dy fod ti'n datguddio dy hunan
y drindod sanctaidd, tad, a mab, ac ysbryd glân, yn ddiw anfeidrol, a'r un a greodd pob peth, a nynne fel creaduriad unigol o dy flaen. Ac yn awr wyt ti'n ein gwahodd ni i ddod ac i addoli o'r flaen, yn edifeiriol, ond yn rhyfeddu ac yn syni at y fraint sydd i ni. Wyt ti'n ein galw ni, wyt ti wedi'n galw ni o'r byd ac nawr ar y diwrnod penodedig yma wyt ti'n gosod o'r neilltu, wyt ti'n galw ni gyda'n gilydd fel corff i ddod yn personau a'n moliant o'r flaen. Fe ddiolchwn i ti eto am o'r hyn wyt ti wedi rhoi ni wrth yn gosod ni yn heili Iesu Grist. Fod gyda i ni brodyr a chwiorydd ym mhob man. A bod ni'n un a nhw. Bod yn un anian yno ni ac ynddyn nhw. A'r un a ddewid ac croeso a goriad i ni gyda'n gilydd at ti yn ein ceidwad. O helpa ni nawr o arglwydd i ymgryfhau ac i helpu'n gilydd gyda'n cyneuon, gyda'n gweddiau, gyda'n ymegnion ni, i dderbyn dy air ac i ddod a'n hunain mewn moliant o'r flaen. Y fath fendith fod creaduriad pechadurus yn cael addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Bendithia ni o arglwydd, nid mwyn unrhyw heiddiant yno ni, ond mwyn heiddiant a gogoniant Iesu Grist y ceidwad ar dy heilaw. Cliwn, gweddiau ni eto ar ran yr eglwys hon. Gweddiwn am ei gweinidog, gweddiwn am emyr ac am ei deulu. Wneud i cynnal nhw a'i cadw nhw. O Dduw yr erlyd, a'r gwrthod, a'r gwadu sydd yn y gymdeithas o'n hamgylch ni, am unrhyw rai sy'n sefyll dros y gwirionedd. Felly o arglwydd bydd yn ymddiffyn o'i hamgylch nhw a swyddogion yr eglwys a'i teuluoedd nhw a phob aelod yma. Fel bod ti'n cadw'r tystiolaeth am dy enw, am dy efengil, am dy drigaredd yng Nghaerdydd ac yn ei bendithio ac yn ehangu i dylanwad yn y ddinas. Derbyn ein gweddiau yn hyn o beth mwyn Iesu Grist. Gweddiwn am pob aelod sydd yn sâl wedi methu ac ymuno a chwrdd a'r teulu y sul yma. Bendithia nhw, neu bynnag yma nhw yn eu cartrefi neu mewn ysbytai. Bydd gyda rhai o arglwydd sydd yn galaru am ba bynnag resymau, a'i cynnal a'i cysuro nhw. Ac unwaith eto o Dduw, gofynnwn i ti am dy phobl trist, ofnus, yn ei sefyllfa yn y rhywfaen. A bydded o Dduw eu profiad nhw yn y dyddiau ddod, yn brofiad o gwrthiau dyddiol yn ei cynnal ac yn ei cadw. A cysura nhw heddiw yn ei ffydd os gwelyn da. A nawr helpa ni yn yr amser yma o'n blaen. Rhoi ni dy ysbryd agor ein llyged i ddeall dy air, i'w dderbyn ac i ddaddoli di. Yn enw tad a'r mab a'r ysbryd glân. Mwyn dy enw mawr. Amen. Ac yna,
Fi'n cael trafferth gyda rhywbeth y mynnau yma heddi. Pyn yw'r trydydd un? Dau. Ni wedi cofio dau. Yr ail emyn yn yr atodiad, yma fe. Emyn 2. Arglwydd tyrd a llefara di wrth yn geisio barad y sanctaeth air. Rhanna'r gwir yn ein clonedd ddwfn. Traws newidiau ni ar dyddelwr. Ail emyn. Ni'n mynd i gael y neges heno eto o broffwydoliaeth Eseia i chi'n gyfarwydd ar enw sy'n cael ei roi ar Eseia fel proffwyd Efengylaidd, a hynny oherwydd ddod cymaint o gyfeirio yn ei broffwydoliaeth at fywyd a gwaith Meseia oedd i ddod. Yn enwedig felly o'r ddeugeunfed bennod ymlaen. A cymaint felly eto fel bod ni'n weithio'n clywed am y broffwydoliaeth yma'n cael ei
galw y pumed efengil, cymaint sydd yno, o hanes Iesu Grist. Ac yn arbennig, yn gynwysedig o'r penodau 40 ymlaen, mae yna 500 yn gwahanol caneuon, gwahanol yn ei cynnwys, ond y 5 o'n nhw yn disgrifio y gwas yma oedd i ddod. A'r dioddefaint a fod ac oedd i fod iddo fe. Ac felly maen nhw'n cael eu galw weithiau caneuon y gwas dioddefus. Fi edrychon ni ar rhan o un ohonyn nhw, neu adnod o un ohonyn nhw bore yma, yn Eseia 53, dyna chi'r bedwaredd can. Ond heno dwi am edrych am y drydydd gan. A hynny yw gael yn Eseia 50. Os trwch chi fyna, solwch yna. Eseia 50. Mae'r can ei hunan i'w gael o adnodau 4 i adnod 9. A lle mae'r gan, Eseia 53, yn disgrifio manylion, marw a dioddefaint Crist. Beth i ni'n cael fan hyn yw y gwas yn cael ei ddysgu am yr hyn oedd o'i flaen ef, yn cael ei baratoi ar gyfer dioddef a marw. Ac felly mae yna un awdur yn galw'r gan yma Gethsemane y gwas. Teitl arall arno fe weithiau yw y gwas fel disgybl. Y gwas yn cael ei ddysgu. Felly dwch i ni ddechrau, dwch i ni ddarllen yr adnodau i ddechrau. Eseia 50, adnod 4 i 9. Rhoes yr arglwydd Dduw i mi, dafod un yn dysgu. I wybod sut i gynnal y diffygio a gair. O bore mae'n agor fy nghyst i wrando fel un yn dysgu. Agorodd yr arglwydd Dduw fy nghyst, ac ni wrth wynebau synnau na chilio nôl. Rhoddais fy nghefn i'r cirwyr, am cernau i'r rhai a dyna'r farf. Ni chuddiais fy wyneb rhag boradwydd na phoer, a mae'r arglwydd Dduw yn fy nghynnau. Am hynny ni chaf y sarhau. Felly gosodaf fy wyneb fel callestr, a gwn nam cywilyddyr. Y mae'r hwn sy'n fy nghyfiawnhau wrth law, pwy a ddadlau ein herbyn. Gadewch i ni wynebu'n gilydd. Pwy am gwrthwynebau? Gadewch iddo nesau ataf. Y mae'r arglwydd Dduw yn fy nghynnau. Pwy am condemnia? O'r 500, dyma'r un mwyaf personol. Beth ni'n cael yma yw Crist yn siarad ag ef ei hun. Mae eiriau fe yn disgrifio ei brofiad. A mi fydde'n amhosibl i ni i ddeall yn union at beth mae'n cyfeirio, heblaw bod ni'n gallu darllen hynny yn y Testament Newydd. Ac eich chi wedi sylwi erioed, fel y mae y ddwy brif wyl yr eglwys Gristnogol, Nadolig a Phasg, fel maen nhw wedi ffocysu yn llwyr ar Crist fel dyn, ei eni a'i farw. Na beth ni'n cofio yn gwyliau hynny yn de. Ond mae'n amhosibl fod y Crist ail berson yn drindod. Mae'n amhosibl iddo ef gael ei eni. Ac mae'n amhosibl i'r Crist, y Duw, a'n farwol, mae'n amhosibl iddo ef farw. Ac felly, mwyn cwblhau cynlluniau Duw i achub pechaduriaid dynol, mae'n rhaid iddo, fel ni'n atgoffa'n hyn ar bore yma, cymryd corff a gael ei eni yn ddyn
A fel bod e yn te nawr yma ar y ddaear yn ddiw ddyn. Mewn ffordd na fyddwn ni byth yn ei ddeall, ond yn mawredd yn ffydd a llawenydd ein ffydd yw bod ni'n ei gredu yn sicr. Crist Iesu, diw ddyn, a'n ceidwad ni. Dim ond dyn gallu enni, dim ond dyn all farw. Ac mwyn dioddef fyny lle, mae'r mab yn cymryd arno natur ddynol. Ac enw Meseia a Christ, ystyr yr enwau yw yr un a neiniwyd. A dyma ef yn awr yn y byd, yn ôl y proffwydoliaeth Eseia, yr un a enneiniwyd ac a apwyntiwyd gan Dduw ar gyfer un genhadaeth arbennig. Un gwaith roedd rhaid iddo ei gwblhau a'i gyflawni a rhaid gwneud hynny yn ei natur ddynol. Ond fel pob peth dynol, os yw un i gyflawni unrhyw waith arbennig, mae'n rhaid iddo ddysgu beth yw y gwaith, sut i wneud y gwaith, ym mha ffordd. A dyna beth i ni'n dysgu amdano yn y gan yma. Disgrifiad o'r gwas fel disgybl. Un yn dysgu. Ac wrth i ni fynd trwy'r disgrifiad, i ni'n gweld bod e'n llawn dirgelwch enfawr. Disgrifiad o Crist yn cael ei ddysgu. I ni'n cael yn syth yn adnod 4. Rhoes yr arglwydd yw i mi dafod un yn dysgu, i wybod sut i gynnal y diffygiol a gair. Bob bore mae'n agor fy Christ i wrando fel un yn dysgu. Ac fel i ni'n mynd trwy hwn, cofiwn ni un peth drwyddo fe, profiad dynol i'w dysgu. Dim ond dynion y ddynolryw sy'n dysgu. Dyma Iesu Grist felly. Iesu o Nazareth. Pob bore y mae'n agor fy Christ i wrando fel un yn dysgu. Mi fydde Mair a rhan yn y dysgu yma. Hi falle fydde'r athrawes cyntaf. A mi fydde hi yn dysgu y plentyn bach i eiriau cyntaf ge. Mam, tad, aba. Fel Duw, ei deitl yw gair Duw. A dyma fe nawr fel dyn yn stryglan gyda dysgu geiriau 2 tair sillaf. A mi fydde Mair wedyn yn parhau a dysgu'r wyddor iddo fe. Bydde'n cyfateb yn yr Aramaeg i nabi ecni ac yn te'n gorfod dysgu. Ac ar ôl hynny wedyn, y gwaith mwy poenus byth o'r bell yn ôl i ni, fel ni ddim yn cofio pa mor boenus oedd e, ond y dysgu i ddarllen. A mi oedd yn te. Cymryd amser i ddysgu. Beth oedd y arwyddion bach yma'r bapur yn golygu ceisio dehongli nhw fel geiriau. Wedyn fydde Joseph falle yn dechrau ac yn dysgu sgiliau ymarferol iddo fe. Baratoi e falle maes o law i fod yn Saer Coed Nazareth ar ei ôl yn te. Yn dysgu gyda'r offer, ond wedyn ar y dechrau yn gorfod edrych yn siŵr bod e ddim yn cyffwrdd ar llif neu ar cyn, oedd e ddim wedi dysgu digon i allu ddelio ar rhain eto. Mae'r plentyn ifanc a'r bachgen yn dysgu. Yn amser wedyn, mi fydde'r synagog yn helpu ac yn parhau gyda'r addysg grefyddol. Bydde, wrth gwrs, wedi dechrau eto yn y cartre. A mi fydde'r plentyn Iesu yn dechrau dysgu ysgrythyrau ar ei gof. A'r
Yr ysgrythurau hynny a roddwyd i'r byd gan y Crist gair Duw. Ond mae Iesu gorfod i dysgu nhw. Ac yn gorfod dysgu am Abraham, ac am Isaac a Jacob. Ac yna yn clywed am Sanct Israel, Yahweh, yr hyn y dwyf. A dysgu fod hwn yn dad iddo. A mae yw tad Israel. I ni'n cofio fe yn y deml yn 12 oed mor awchus oedd e am ddysgu. Chi'n cofio'r tad ar fam, a mewn tridiau deithant o hyd iddo yn y deml, yn eistedd yng nghanol yr athrawon, yn gwrando arnynt ac yn ei holi. Roedd y athrawon mwyaf y genedl yn rhyfeddu ar y cwestiynau o'n nhw'n clywed o'r bachgen yma. Ond eto, rhaid i ni gofio, proses profiad naturiol dynol yw hyn. Y gallu dynol o ddysgu. Ond jyst wrth sôn am y peth, i ni mor ymwybodol yn dyn ni bod yna ddirgelwch fan hyn. A rhywbeth na allwn ni fyth i ddeall. Rhan o ddirgol bethau Duw sydd yma. Nath neb ddysgu fel y gwnaeth hwn. Dysgu dynol, dysgu naturiol, ond heb yna unrhyw bechod yn rhan o'r broses mewn unrhyw ffordd. Doedd dim pechod yno i'w ddrysu ac i dynnu sylw. Doedd na ddim aniddigrwydd, dim diogi i'w gadw rhag i wersi, neu i gadw iddo i anghofio i waith catre. Dim o'r fath beth o gwbl, doedd ddim gwrthryfel yno yn gwrthod derbyn i wersi. Dim angrediniaeth yno, bod e ddim yn derbyn ac yn credu y gwirioneddau oedd e'n clywed. Gwirioneddau moesol a chrefyddol byddai'r rhieni a'i athrawon yn ei ddysgu. Dim ond calon pur, da, perffaith, llawn cariad at rieni ac at athrawon ac at Dduw ffynhonnell pob peth. Yn yfed i mewn yr holl ryfeddodau a'r gogoniannau oedd e'n ei ddysgu am y Duw byw. Mae'n dweud wrth i rieni, onid oeddech chi yn gwybod? Mae'n hif yn had a mae'n rhaid i mi fod. A meddwl Luc amdano fe, yr oedd y plentyn yn tyfu yn gryf ac yn llawn doethineb. Ac yna, mwy rhyfeddus i ni, mi oedd e'n dysgu yn ysbrydol. Luc eto, roedd y plentyn yn tyfu ac yn cryfhau yn ei ysbryd. Mi oedd e'n datblygu yn ysbrydol. Yn hwyrach, mae fe'n gallu ddweud amdano ei hun. A mae'r hwn anfonodd Duw, hynny yw, ynte fe ei hun, a mae'r hwn anfonodd Duw yn llefaru geiriau Duw. Nid wrth fesur y bydd Duw yn rhoi'r ysbryd iddo. Nawr, doedd yr ysbryd glân ddim yn cael ei roi i ail fab, ail berson, y drindod, y mab. Oherwydd mi oedd y mab anfeidrol yn un ar ysbryd ac ar tad. Doedd dim derbyn o'r ysbryd iddo fe. Tad, mab, ysbryd glân yn un, ond fel dyn. Fel ag i bob Cristion arall, mae'r ysbryd glân yn cael ei roi iddo. Just fel mae'r ysbryd glân yn cael ei roi i ni ddysgu, i ni gael yn harwain, i'n helpu yn y ffydd. Ond gyda'r un gwarhaniaeth mawr, fel mae ef ei hun yn pwysleisio i ni.
nid oedd yr ysbryd gan yn cael ei roi mewn mesur iddo fe. Nath neb dderbyn o'r ysbryd glân, fel y derbyniodd y Crist ef. Ac herwydd hynny mi oedd e'n ddisgybl perffaith. Ni bu un achos erioed gyda'r Crist, lle roedd ynddo fe y cnawd yn chwynychu yn erbyn yr ysbryd, a'r ysbryd yn chwynychu yn erbyn y cnawd. Ac felly, mai profiad dynol o ddysgu i ni'n esbonio, eto fel wedi dweud, mi oedd e'n llawn dargelwch dwfn i ni, sydd hefyd yn ddynol, ond yn bechadurus. A mae cwestiynau fel hyn yn codi wrth reswm na fyddwn ni fyth yn dysgu'r atebion iddyn nhw. Pa bryd a ddaeth yr Iesu gyntaf i sylweddoli fod e heb bechod? Pa oedran oedd hwnna? Pa bryd nath y bachgen yma'n tyfu yn Nazareth? Pa bryd nath e ddarllen adnodau fel hyn, fel ni wedi darllen heno, a llawer eraill tebyg iddyn nhw, a sylweddoli mae'r adnodau yma yn dysgu amdana fi. Fel oedd e'n datblygu yn ysbrydol, rhywbryd mi fyddai'r ymwybyddiaeth yna wedi daro fe am y tro cyntaf. Dwi'n ni beth i wybod hyn, ond allwn ni fod yn sicr o un peth, sef iddo ddysgu fwyaf pan oedd mewn cymundeb a'i dad. Bob bore, y mae'n agor fy nghlist i wrando fel un yn dysgu. A dyma'i arfer wedyn drwy gydol i fywyd, sawl gwaith i ni'n darllen adnodau fel hyn. Bore tranoeth yn gynnar iawn, cododd ef ag aeth allan, aeth ymaith i le unig, ac yno yr oedd yn gweddio. Mae dad yn ei dysgu. Mae dad yn cymdeithasu ag ef gyda'i dad. Yng nghanol dwfn dystawrwydd ymhell o sŵn y dre, fe hoffai ddal cymundeb a'i dad oedd yn y ne. Dyna'r gwas felly yn dysgu. Yr ail beth, pa fath o bethau oedd e'n ei ddysgu? Yn gyntaf ni'n gweld roedd e'n cael ei ddysgu i gysuro eraill. Adnod 4 eto. Rhoes yr arglwydd Dduw i mi, dafod un yn dysgu i wybod sut i gynnal y diffygiol a gair. A dy'r syniad gyda chi o'r Iesu yma'n tyfu yn Nazareth, a rhan fawr o'i fywyd a'i brofiad oedd dysgu sut i gynnal rhai oedd yn diffygio mewn pa bynnag ffordd. A gaffa eiriau i'w cynnal a'i helpu yna. Fe ddysgodd y gwas yr ysgrythyrau. Nath neb erioed dysgu yr ysgrythyrau fel Iesu o Nazareth. Fe ddysgodd beth oedd ynghalonau dynion. Fe ddysgodd beth oedd ynghalon Duw tuag at ddynion. A hyn i gyd mwyn iddo ef allu helpu a chynnal pob un blinedig a llwythog fyddai'n dod ato. Meddyliwch chi am Nicodemus yn dod, neu'r wraig wrthynon Jacob, neu'r wraig arall a ddaliwyd mewn godineb. Pob un yn ei sefyllfaoedd hollol wahanol ac ynte yn gwybod yn union eu calonau nhw, gwybod agwedd y tad tuag atyn nhw, gwybod yr union eiriau mwyn i helpu nhw. Yn hyn o beth, mae'n batrwn i bob bugail, pob gweinidog. Fel mae Timothy yn disgrifio gweinidog, neu Paul yn hytrach sgrifennu at Timothy. Gwybod sut i iawn gyfrannu gair y gwirionedd.
A doedd neb yn gwybod hynny, cystal â Iesu Grist. Ac os ych chi'n fynedig mewn unrhyw ffordd heno, yn yr holl o'r ffyrdd gwahanol mae blinder yn dod ato ni, oherwydd afiechyd corfforol, gwendid corfforol, oherwydd blinder o unigrwydd, neu o'r baich o brofedigaeth, oherwydd y blinder o orfod ymladd eich pechod chi'ch hunan. A'r ffaith ei fod bob amser yno ni, a nad un ni'n gallu ysgwyd ei ffwrdd. Y blinder ofnadw hynny, o fod wedi colli yr ymdeimlad o bresenoldeb Duw ac o gariad Duw, ymwybyddiaeth o'i agosrwydd tuag ato ni. Yr holl bethau yma sy'n yn blino ni, dyma'r un sydd wedi ddysgu mwyn ein cysuro ni, a cysuro ni a gair. I wybod sut i gynnal y diffygiol a gair, ac i ni mynd i fynd yn ôl i'w air ef, boed e mewn proffwyd, neu salmydd, neu geiriau'r Crist ei hunan yn yr efengylau, geiriau'r llythyrau. Dyma'r geiriau nath ei ddysgu mwyn cynnal i bobl. Dewch ata fi bob un sydd yn fynderog, mae'n dweud, ac yn llwythog, a mi esmwyddhaf arnoch chi. Yn fy ngeiriau, mi gewch chi fywyd newydd. Mi gewch chi llawenydd i'ch heneidiau. Fe ddysgodd e sut i gynnal y diffygiol a gair. Yn ail wedyn, fe ddysgodd e beth y fyddai rhaid iddo ef i ddiodde. Ac mwy na hynny, i bod yn dysgu am ddioddefant fyddai'n dod i'w rhan tu hwnt i unrhyw amgyffed yno ni, hefyd fe ddysgodd i dderbyn rhain yn llwyr. So drwchwn ni ar adnod 5. Agorodd Duw fy Nghlist, ac ni wrthwynebaist unnau, na chilio'n ôl. I ni'n darllen bore yma, darllenon ni. Archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. A pan mi ni'n darllen yr adnodau yni, cymaint cysur mae nhw'n rhoi i ni. Dyma'r ateb am ein cymweddau ni, a'n troseddau ni, bod e wedi ei ddryllio. Bod e wedi ei archolli. Mi gewn ni gysur o'r geiriau yna. Ond beth oedd yn dod â chysur iddo fe ei hunan? Allwn ni ddychmygu pa fath brofiad oedd e iddo fe. I ddarllen yr adnodau hynny a deall mwy a mwy fel oedd e'n tyfu yn ysbrydol. Bod rhain yn proffwydo i ddyfodol ef, maes o law, mewn rhai blynyddoedd. Ac eto, pryd dath e'r ymwybyddiaeth, mae dyma oedd o'i flaen ef, dim ond dioddef. Mae gyd eto'n perthyn i'r dirgelwch hynny, yn y Duw ddyn. Yn sicr, fe allan ni fod yn siŵr, blynyddoedd cyn i ddechrau ei weinidogaeth gyhoeddus yn rhyw 10 oed, ar llawer blwyddyn, mi fyddai fe'n gwybod bod rhaid iddo fe ddioddau. Mi ddechreuodd gario pwysau ein heiogrwydd ni, yn pechodau ni, yn gynnar yn ei fywyd. Ac fel iddo fe ei ddfedu a deall mwy, mi fydde pwysau
yr hyn oedd o'i flaen yn drymach arno fe. Mi fyddai wedi bod yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir. Llawer o flynyddoedd cyn Calfaria. Mae'r awdur y llythyr at yr Hebread 5:8, mae e'n dysgu rhywbeth sy'n swnio'n rhyfeddol i ddechrau. Mae mab ydoedd, dysgodd I fuddod drwy'r hyn a ddioddefodd, ac wedi ei berffeithio, daeth yn ffynhonnell a chawdwriaeth rhagwyddol I bawb sydd yn ei fyddhau iddo. Ydy hwnna yn golygu nad oedd yn ifydd cyn hyn, a di'n golygu fod yn amherffaith cyn hyn, ddim o gwbl. Ond trwy y gwersi yma a trwy'r dioddef yma, fe gyrhaeddodd ef y dyn perffaith lefelau o efuddod nad oedd hyd yn oed ef wedi profi cyn hyn. Fe ddysgodd efuddod uwch ac uwch wrth iddo fe wynebu a derbyn dioddefaint ar ôl dioddefaint ar ôl dioddefaint. Dysgodd ei fuddod drwy'r hyn a ddioddefodd ac wedi ei berffeithio. Daeth yn ffynhonnell a chawdwriaeth I ni. Mi ddysgodd y byddai'n dioddef, mi dderbyniodd hynny. Agorodd o'r arglwydd yw fy nghlist ac ni wrthwynebais innau na chylio nhw. A sut nath e felly ymateb I hynny, i'r hyn a ddysgodd? Ni wrthwynebais innau na chylio nhw. Yn wahanol i'r gwas cyntaf, Israel, y genedl, oedd y gwas cyntaf. A pwyntiwyd Israel mwyn cyflawni gynhadaeth. Ond yn fuan iawn, daeth diwedd ar unrhyw efuddod na chwblhau o'r genedl. Ychydig penodau cyn hyn, penod 48 o Eseia, adnod 8. Mae Duw yn gorfod I cyrryddu nhw, nid am yr eilwaith na trydydd gwaith, ond ni'n gyfarwydd ar un cerydd yma drwy'r Hen Testament. Eseia 48:8, nid oeddet wedi clywed na gwybod. Ers talwm roedd dy glist heb agor, oherwydd gwyddwn dy fod yn dwychodrus i'r eithaf. Ond nid yr Iesu, fe dderbyniodd bopeth ac fe gyflawnodd popeth a ofynnwyd iddo. I fyddhau pob gorchymyn, cyflawni pob proffwydoliaeth, pob teip, pob cysgod yn yr aberthau a'r darluniau'r Hen Testament. Fe dderbyniodd ac fe gyflawnodd pob elfen o'r iawn hynny ar oedd yn angenrheidiol yn ei aberthau os am achub eich aduriad. Ni wrthwynebais innau na chylio yn ôl. Ac fe gyrhaeddodd yr holl flynyddoedd o gario'r cyfrifoldeb eithriadol yma, y llwyth llethol oedd arno fe, a'r ymwybyddiaeth o bethau flaen, mi cyrhaeddodd rhain I gyd I hanterth yn yr ardd yna yn Gethsemane. A dyma fe nawr yn dysgu un wers ola. Tudalen ola y testyn fel petai, oedd gan Dduw iddo ddysgu. Ac yno yn yr ardd, yn dysgu o hyd, yn derbyn beth oedd I ddod, yn amgyffred hyd yn oed yn ddyfnach natur y gwaith ar oddwyd iddo fe wneud. Gan gymaint ei yr oedd yn gweddio'n ddwysach, ac yr oedd ei chwys fel dafnau o waed yn diferu ar y ddaear. Fy nhad, os yw'n bosibl,
Baid i'r cwpan hwn fynd heibio i mi, ond nath e ddim gwrthod, ac nath e ddim cilio yn ôl. Fy nhad, os nad yw'n bosibl i'r cwpan hyn fynd heibio i mi ei yfed, gwneler dwi wyllus di. Ac yna ni'n gweld o adnod 6 ymlaen, nifer o frawddegau sy'n debyg iawn i brawddegau yn Eseia 53, yn rhestru manylion yr hyn oedd i ddod. Yn adnod 6. Rhoddais fy nghefn i'r curwyr, am cernau i'r rhai a dynau'r farf. Ni chuddiais fy wyneb rhag gwaradwydd na ffoer. Roedd tynnu barf rhywun yn ffordd o'i sarhau a'i gwarodwyddo nhw. Ac felly ystyr rhoi eich cernau i'r rhai a dynau'r farf, mi fydde gwneud eich hunain yn agored i bob math o waradwydd gwatwa. Ac i ni wedi darllen yn barod yn mor llwyr y cyflawnodd ef hyn, y nos iau hynny cyn di Gwener y Groglith a trwy cymaint o'r noson hwnna. I ni'n anghofio weithiau wrth feddwl am y groes i hunain, i ni'n anghofio cymaint y gafodd ei warodwyddo a'i daro, a'i syrhau yn ystod y noswaith yma. I ni'n darllen amdano fe flaen Caiaffas. Yna poerasant ar ei wyneb a'i gernodio. Hynny yw Sanhedrin nawr, nid yn milwyr cyffredin. Y pobl crefyddol yma, poerasant ar ei wyneb a'i gernodio, trawodd rhai ef a dweud, proffwyda i ni Feseia, pwy athrawodd. A wedyn o flaen y brenin, Herod, a'i drin yn sarhaus a wnaeth Herod hefyd, ynghyd a'i filwyr fe gwatwarodd. Ac yna fel welon ni yn y darlleniad, dechrau'r gwasanaeth, cymerodd y milwyr yr rhaglaw, milwyr yr rhaglaw Iesu i'r Praetoriwm, a chynnull yr holl fyntau o'i gwmpas, wedi diosg ei ddillad rhoesant glogin ysgarlad amdano, plethasant goron o ddraen a'i gosod ar ei ben, gwialen yn ei lawdde eithant ar ei gliniau o'i flaen, a'i watwa, henffych well frewnin yr Iddewon, dath hwn ddim fel unrhyw syndod iddo fe mi oedd wedi dysgu. Poerasant arno a chymryd y wialen a'i giro ar ei ben ac yn y blaen. Ac yna, yn ola, yn y broffwydoliaeth hon, a Christ yn disgrifio i ni sut yn nerthwyd drwy'r y fath wersi. Sut y lwyddodd i gyflawni, i dderbyn ac i gyflawni yr hyn oll a dysgodd fydde'n rhan o'i fywyd. Mi oedd e'n hollol benderfynol o gwblhau genhadaeth, adnod 7. Y mae'r arglwydd Dduw yn fy nghynnal. Am hynny ni chaf fy sarhau. Felly gosoda fy wyneb fel callester, a gwn nam cywinyddir. Y mae'r hwn sy'n fy nghyfiawnhau wrth law. Pwy a ddadlau am herbyn? Gadewch i ni wynebu'n gilydd. Pwy am gwrthwynebau? Gadewch i ddonysau ataf. Y mae'r arglwydd Dduw yn fy nghynnal. Pwy am condemnio? Gosoda fy wyneb fel callester, meddwl fe. Yn ystod yr wythnosau olaf hynny, cyn i farwolaeth, mi roedd Jerusalem, ni'n darllen bod Jerusalem fel rhyw fath o fagnet yn ei tynnu ac yn ei dynnu tuag ati, y ddinas. Ni'n darllen o'r od mae pobl Samaria tuag ato yn yr wythnosau yma. Luc yn penod
Pennod 9. Pan oedd y dyddiau cyn ei gymryd i fyny yn dirwyn i ben, troi sef ei wyneb i fynd i Jerusalem. Ac anfonodd allan y gysyddion o'i flaen, cychwyn asant a mynd i mewn i bentref Samaria i baratoi ar ei gyfer, ond gwrthododd y bobl ei dderbyn am ei fod ar ei ffordd i Jerusalem. Doedd dim llygad ganddo am unrhyw beth arall. Mi oedd y gwaith a rhan dwysaf o'r gwaith o'i flaen, heb i gyflawni eto, a mi osododd i wyneb fel callestr. Dywedodd wrth y disgyblion, y mae bedydd, y mae'n rhaid fy mydyddio ag ef, a chymaint yw fy nghyfyngder hyd nes y cyflawnir ef. Ond beth oedd ffynhonnell y cryfder yma, a penderfyniad yma? Mae ganddo fe bob amser geiriau ato ni pan i ni'n fynedig ac yn ffeili beth oedd yn ei gynnal e. Y gŵr clwyfedig yma. Y nawr a thrwy fywyd gan wybod y byddai fe'n cario bychodau y byd. Trwy holl profiadau Gethsemane a Chalfaria. A mae'r arglwydd ddiw yn gynnal. Am hynny, ni chaf fysa'r rhai, mae'r poeri yma a'r gwatwar yma, dyw hwn ddim yn sarhau i'r gwrthwyneb. Dyma fydd yn dod â chlod, a diolchgarwch, a rhyfeddod, anfeidrol i mi. Felly gosoda fy wyneb fel callestr, a gwn nam cywilyddau. Y mae'r hwn sy'n fy nghyfiawnhau wrth law. Faint o gysur i hwnna oedd hwn i'r Iesu yn arddos yn darlled yn Eseia y gwirionedd yma. Mi fydd yr un sy'n dy gyfiawnhau, mi fydd e wrth law, bob amser fydd e wrth law. Chi'n cofio fe'n dweud yn yr ardd, a mae'r hwn sydd yn rhywbrydychu wrth law. Ond nath hwnna ddim i ddigononi oherwydd pryd hynny yn Gethsemane, hyd yn oed ar y groes pan oedd pob ymwybyddiaeth o gymdeithas Duw a'i dderbyniad gan Dduw wedi ei golli. A Duw, unig brofiad o Dduw oedd ei bod wedi adael, ond eto, mi oedd ei ffydd yn hollol sicr, mae'r un sydd yn anghyfiawnhau i mae wrth law. Pwy a ddadle i'm herbyn i? Mae'n ymddiried yn niw. Mae'n gwybod bydd Duw yn ateb pob cyhuddiad yn ei erbyn e. I fod e'n cario'r baich mwyaf o bechod a fi yn y byd erioed, mae e'n gwybod i fod e'n bodloni y tad. Mae'n cario allan gwaith a chenhadaeth y tad. Pob awr o'r dydd, pob un o'r oriau hynny mae'n hongian ar y groes, llai a llai o waith sydd i'w wneud, mae'n dynesu at y diwedd. Dim ond poen ac ing, a mae'n ymwybodol ohono. Ond mae'n gwybod bod e'n bodloni y tad. A bod yr un fydden ni gyfiawnhau wrth law. Mae'n gwybod bod ei dad yn ystyried fel yr un sanctaidd, di-fai, di-halog, yn yr hwn ei bodlonwyd ef. Oherwydd y bydd Duw, yr hwn sy'n yn cyfiawnhau, yn fy nghodi o'r beth, ni bydd yn gadael fy enaid yn uffern, ac ni wel fy nghlawd yn y gredigeth. Wrth i ni orffen, diwch i ni orffen gyda'r un syniad yma. Mae'n werth i ni atgoffa'n hunain bod y geiriau ar Iesu yma yn
dyfynnu i ni yn y gerdd, yr adnodau ola yma, adnod 8. A mae'r hwn sydd yn cyfiawnhau wrth law, pwy a ddadlau i'm herbyn, gadewch i ni wynebu'n gilydd, pwy am gwrthwyneba. Mae wedi rhoi'r geiriau hynny i ni i'w defnyddio. I ni'n gwybod le ni'n dod o hyd iddyn nhw. Maen nhw ar gael i ni yn y Testament Newydd. A gan llythyr Paul at y Rhufeiniaid, ych chi'n gyfarwydd â nhw'n diwedd pennod 8 o'r Rhufeiniaid. Nodau 33-34. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw yn hytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosol. Pwy yn gwahanol ni oddi wrth gariad Crist? Pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'r cyfiawn. Mae yna ddyfyniadau fan hyn yn Rhufeiniaid 8 o'r bedwaredd can ar y gwas dioddefus yma. Mae Crist yn dweud y mae'r hwn sydd yn cyfiawnhau wrth law. Ac yn una'n dweud, Duw yw'r hwn sy'n cyfiawnhau. Pwy yw'r hwn sy'n damio? Roedd ef yn llawn hyder oherwydd i fod yn ddibechod ac yn sanctaidd, a fod i gyfiawnder ef yn gyfiawnder perffaith. I ni i fod yn gwbl hyderus, am ein dyfodol, am ein gwynebu Duw am dragwyddoldeb, oherwydd yr union yr un ddadl sydd gyda ni. Nid nawr am bod ni'n ddifau, a bod ni'n sanctaidd. A nid am ein bod ni'n credu bod ein cyfiawnder ni yn berffaith. Ond am bod i gyfiawnder wedi rhoi i ni yn llwyr, ei holl gyfiawnder perffaith ef yn wyneb pob deddf, pob gorchymyn, perffeithrwydd llwyr wedi anrhegu i ni. Ac felly yr un ddadl sydd gyda ni, y mae yr un sydd yn ein cyfiawnhau ni wrth law. Crist Iesu yw'r un a fi farw, yn hytrach a gyfodwyd. Yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil drosom ni. Ac wrth feddwl am y gwersi oedd rhaid i'r Iesu i ddysgu, y dioddefaint oedd o'i flaen ef a gyflawnwyd yn llwyr ganddo ef, wrth feddwl am yr hyn oedd unig gynnal ef. A mae'r arglwydd Dduw sy'n fy nghyfiawnhau i wrth law. Dyna beth mae wedi pasio mlaen o'i wersi i ni ddysgu ac i gofio a i gredu ynddo. Diolch iddo. Amen. A dewch i ni orffen ag emyn 122. Na foed i'm henaid eog trist, ond heiddiant Crist yn gyfran. Ei aberth ef llawn ddigon yw i feddwl Duw ei hunan. 122. Amen.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw ein tad, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fod o gyda ni oll. Amen.